Pini ne hem ta dokvok lapen neli ta hingno jo. Lapen nanglitum aphan kerap chehangji aphansi kevanglo. Tuliram Ronghang jongsi nanghon nangjinso do pulote, ne rap ponji pusi nanglitum along puthot nangchoningri thulo. Lapen nanglitum jongsi sorkar pen ison sonni jongsi nangrapdunji pulote nanglitum aphan puthot Karbi Solangdo kerat atum aphan ta puthot nangchoningridun parpiklo. Nang kedo adim konatlo? Ne kedo adim Diplumo Rongsangso EG Church alongsi non dodunbom. Hadak pensi ne puthot lapu phuribom vangbomsi ladak Bekingtong havar an puthot nangdo, pini an nanghumrilo, puthot penap abangke program dunpo. Ke la nangri ke de non helang ma ma bihek pensi nangri tekok la? Bihek ko la arkum rong hoi pen ma neli po chokche ajoine, alangli phi nangphang nangvardam phi ajoine si halaso pen keso cholong longlo. Lapen amatsi mane nangri ba? Paralyze detlo. Paralyze detlo. Te nangkeng mokha ke? Nekeng mokha ta halaso pensi paralyze longloklo. Kalang lo. Te nangphan sorkar pen akerap dolo ma? Avelang. Avelang. Mane nangkeng atekok pini ne lahai aphan nangphan sorkar akerap nangpi baduta mane akerap vangve ma nanglo? Vang-ik-e. Vangve. Te nangri lapu tha ha. Lapu anvetlo? Lapu anvetlo, un-elo. Un-elo. Dei, seta tekok tiki atum aphan mane akerap do, seta nanglong ke badu amonit seta me nangme nangthap piponpe ma? Oh, nangthap ponpe, majok sorkar ta nephan abangke, nanglangji aphan abangke avedet ajatlo. Kalang ma. Ante nang non dak pen nanghem ko-an kehelo do? Dak pen ini ke 2 kilometer an doji. Mane nanghem ke Diplumuk? Oh, Diplumuk. Diplumuk ah. Oh. Te hala dak halapu Diplumuk nangtum ke konatlo ante voter kejok ke? Diring ma? Diring si voter jokbom. Voter jokbom. Te hala Diring hala Rajan Ingti atum mokha nangmen ponpe ma? Oh, ponpe. Latum si halapu ke BJP a leader lo ke. Tangte labangso nangkeng atekok, nangri atekok. Laso atum aphan katekok tiki atum aphan akerap do halabangso. Akerap nanghem a, nangpo atum along, nangpei atum along. Labangso akerap do pu alam nangpu ma nangpupe? Oh, nangpupe, vang ta vangve. Lapen akerap ta thangta nangpipe. Lasi nang non Karbi Anglong kethe keding atum aphan kopilo kepuji? Akerap nangpitha pu tong puji ma, Doctor Tuliram Ronghang do, CEM Doctor Tuliram do, dak EM Richard Tokbi do, Richard Tokbi ke methang constituency lo. Si Richard Tokbi aphan nangpilo, nangtum apuriar lo, ini ke nang ta Tokbi lo. Dei, lasi Richard Tokbi aphan nangpilo akerap chehangji? Akerap chehang mane jongsi alang jongsi Karbi akhei aphan chinghon pulote mane ison sonni nangrapdun temi sonni ma petangka pu. Mane la neri tekok apot mane jongsi sorkar pen nangrap vek nangpo lapen la nekeng atekok an neke choklem chodam thekthelo. Laso ajoine pa la Tuliram Ronghang ta puthot nangrapji aphansi choningrilo. Ante la nangtum apuriar lo, nangtum apuriar lo la Richard Tokbi aphan kopilo puji, nangrap vek tha pu tong puji ma, athema nang nangkai angbong nang choklem thekthelo, chodam thekthelo. Si la nangkai angbong mane kerengji aphan mane labangso nangri ketekok, akeng ketekok labangso aphan nangpivek nangji pu tong nangpuji ma, ante kosonlo? Mane nangpi nangpo laso aphan abangke. Mane nangrap vek nangpo, Richard Tokbi ta. Mane jongsi Richard Tokbi ke nangtum apuriar lo bonta. Puriar lo bonta, amethang ajoine, amethang aphan chelang rong si keduk lak mane tekok tiki aphan nangrap tiri da jalo. Kalang ma. Lasi non nang abangke mane Richard Tokbi lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nangrap vek nangpo pu jalo bo. Oh, nangrap vek nangpo pu jalo. Lasi nangmen ke pulo? Jirsong Tokbi. Jirsong Tokbi. Dei, nang kedo adim ke? Diploma. Da, da. Dei.